bano bantu baratwica. buriya rero Yego, ari abadama banyibeshyeho. akwibeshyeho gute? njye ndi umusirikare. Amasirikare se turabyemezwa n'iki kuri umusirikare? wambaye imyenda isanzwe nkatwe twese. Umusirikare ziranyishyamba ziratwica ahubwo. uyu mwenda ni uwo kwa so. Ni ibyanyabyo se? Ni ibyanyabyo se? Hakwemezwa n'iki kuri umusirikare? igihe bahereye So natwe tugiye kurwana ko hano turi guhiga. nababwiye ngo ngende ingabo y'igihugu. Turinde nyine niba uri ingabo y'igihugu, ariko se kutangira no kudukubita. ariko so wakambwiye gutyo usukuntu njye banyita. Ntabwo mbizi. bakwitanira. banyita kaporari. urumva akamaro mba nyafite. uko cyakomeje kuvuga Kaporari. Wowe urakapurara ndakapurare bwawe ndabubona uretse. umuntu ushaka ko tugendana na za Kapura? Njye ntabwo ngendana nawe, ngenda ukwanjye. uhu hasha uhu bigende. Genda ukwanjye. ariko rero nawe twakomeza kugendana gutya. tata onesi weho hariya weho wowe nawe komeza hirya, hanyuma rero wowe banza umereze imbunda yanjye. Hano ndakoresha iki? Ukoresha igisingi ntabwo ari irahagije, ukoresha iyo ngiyo n'umugeri. Umugeri nakwerekaga uko bikora. Naho tugende ku manywa ko nawe urabona rero hari abantu bafite intwaro kandi ntabwo bakohereza sibyo. twavuze kuri afande ko nta n'umwe uri gukoramo akazi. ariko urabona nta ntwaro mfite. umugeni n'igipfunsi se ntibikora. ikora ariko ariko tukabirangiza nk'abagabo. nari bito birangize nk'abagabo. Shyira hasi imbunda rwose tubirangize nk'abagabo.
narwana sharika niga. gusa wagicocoye kuryamye koko n'ukuri kw'Imana. Kwa ni wowe. Nangizwe amana no mujama yangenga rani kinati. Watinye. Ya mutinya mujama cyakuni. Kumetunye ko fama byaso. Kimurye gusa. uko muri babiri ni nawe babwiye yuko Tuzaza hasi. Hasi. Kirasi vapo. ngo Kira hasi. kose ko ushobora kuba Bande. Ntabwo ushaka gukira hasi. tubikore nk'abagabo se. Se wa mwata turi bakoresha igipfunsi. Cyangwa mbanza. Bikore nk'abagabo. Reka tubanze. Kira hasi. Banze robanze. Ataka. Ntanesha se. Atakukikubita ariko kimwe iki cyakunesha ubu yingurana yabo kubita wowe. Nta nubwo nariye. Ndabona ushoboye sha. nawe vuye ngo shoti Ayenzo cote. Ujye unera n'icyo yagurira amaze. Yo wanyura icyuye.